Хәылбзиақәа, аспорт иазҿлымҳау зегьы. Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп амчыбжь иалагӡаны имҩаԥгаз аспорт жәабжьқәа еихызшьаало адырраҭара. Аԥсуа боксиор Баҭал Ҷыжьиа Москватәи аринг аҟны қәҿиарала дықәгылеит. Иара аҩбатәи араунд аҟны Қырҭтәыла ахаҭарнак нокаутла дииааит. Асида Сахариаԥҳа аспортсмен диҿцәажәеит. В этом бою победу нокаутом одержал боец Красного ринга Батал Чежия. Аԥсуа боксиор, ихьыԥшым аҳәынҭқаррақәа реидгылеи славиан тәылақәеи рчемпион Баҭал Ҷыжьиа Москва имҩаԥысыз апрофессионалтә бокс хәылԥаз аҟны даҽа иааира ҿыцк игоит. Иазгәаҭатәуп уажәы аналаӡан Баҭал быжьындаҭларак шымҩаԥигахьоу апрофессионалцәа рыбжьара. Зегьы қәҿиарала ихиркәшеит. Иҳәатәуп, ҳаспортсмен ициндаҭлара мап шацәикыз Диего Шаматаа ааха ӷәӷәа имоуп ҳәа ҵыҵӷәыс иҟаҵаны. Анаҩс мышқәак шагыз еилкаахеит Қырҭтәылатәи абоксиор Рубен Мовсисиани иареи шеиқәшәо. Ҳаспортсмен 63 кьыла рыбжьара дықәгылоит. Аҩбатәи араунд аҿы аԥсуа боксиор Қырҭтәылатәи Рубен Мовсисиан ииҭаз ааха ӷәӷәа ишьара дықәирҟьеит. Аиԥылараҿы нокаутала Баҭал Ҷыжьиа аиааира игоит. Ну, раньше я не знал его, мне сказали, кто будет моим соперником, буквально за несколько дней. Я, ну, конечно, за эти пару дней я посмотрел его бои, изучил, насколько это было возможно за такой срок. Ну, в любом случае, я прошёл очень хорошую подготовку к данному бою, и не особо было важно, с кем буду боксировать. И по поводу соперников занимается моя команда. Я тренируюсь, боксирую, а они ищут мне соперников, поэтому я в подробности не вдавался, из-за чего он отказался и по какой причине привезли другого. Я был достаточно хорошо готов к бою, и бой проходил достаточно успешно для меня. Первый раунд тоже я сделал там два нокдауна, и во втором раунде попал, и остановили бой. Конечно, можно было и до шестого раунда боксировать, но это бокс, всё может быть. Как я попал, так же и он мог попасть. Я вышел, делал свою работу, и так получилось, что попал во втором раунде, и он не смог встать. Мызкы инарзынаԥшуа Баҭал иреиӷьу азыҟаҵаҩцәа Арсени Боиаки Андреи Евчуки рҿы иԥышәа изирҳауан Москва Николаи Валуев ихьӡ зху ашкол аҿы. Урыстәыла арейтинг аҟны Баҭал иааникылоит 13-тәи аҭыԥ, адунеи зегьы аҿы 243-тәи аҭыԥ. Уажәтәи аиԥылара анаҩс ирейтинг еиҭадырҿыцран иҟоуп. Я сейчас 5 августа уезжаю опять в Москву, начинаю подготовку, и бой планируется на конец сентября, начало октября. И соперник тоже станет известен, как мы начнём готовиться. В ходе подготовки и дата, и соперник станут известны. Уажәы Баҭал ибаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа бзиоуп, еизыԥшуп ирейтинг иацызҵо ақәгылара. Москваҟа дцаанӡа ҳаамҭа кьаҿк иалагӡаны Аԥсны иԥсшьара мшқәа ихигоит. Афон Ҿыцтәи аҳаԥы аазыртыз аҭҵааҩы, Аԥсны афырхаҵа Гиви Смыр ҳтәылаҿы ихьӡ змаҳахьоу дыҟаӡам. Ҩышықәса раԥхьа игәамбзиара иахҟьаны идунеи иԥсахит. Иқалақь гәакьаҿы игәалашәара иазкны есышықәсатәи ахәыҷтәы шьапылампылтә турнир мҩаԥыргоит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Сынтәа жәларбжьаратәи ихаз атурнир иалахәуп Аԥснытәиқәа реиԥш Ростовтәи, Лугансктәи, иара убас Москватәи олимпик ҩеилазаарак рыманы. Зынӡа 10 командак. Ростов актәи аиԥылараҟны аԥшәмацәа Афон ааириааит. Афонтәи ашьапылампыл асыҩцәа ахьчара бзиа аадырԥшуан. Ростовтәи акоманда ажәыларақәа реиҳарак лҵшәадан, аха аҩбатәи азбжаҿы алшара бзиа роуит. Ахәмарра хыркәшахеит 1:0 ҳәа. Иазгәаҭатәуп Ростов акоманда азы хышықәса дшыхәмаруа Аԥсны ашьапылампылтә федерациа аԥасатәи ахада Џьамал Гәбаз-иԥа. Арԥыс иаб иеиԥш Аҟәатәи Динамо аҟны иаԥхьатәи ишьаҿақәа ҟаиҵеит, Реал Мадрид дадгылаҩуп. Было тяжело, команда была не слабая. Акоманда ӷәӷәа ҳақәшәеит, инаҳашьҭуаз ампылқәа зегь раанкылара рылшон, 11-тәи аномер ҷыдала далыскаар сҭахуп. Аҵыхәтәан ркоманда зегь акәакьымпыл асраан ҳхараԥса адәаҿы еизеит. Ҳара аконтржәылара еиҿаҳкааит, иагьҭаҳаршәит аиааира ҳзаазгаз ампыл. Ахәмарҩы Риса адәы агәҭахьы инеишьҭыз ампыл Афон ахьчаҩцәа ирывганы иҭацәыз амба иҭаҳаршәит. Мы создали контратаку и забили гол. Уи аамҭазы Гәдоуҭаа ркоманда Москватәи Олимпик иацыхәмаруан. Лиова Ажьиба Гәдоуҭа акоманда акапитанс дыҟоуп, иара ари аиԥылараҿы мпылк аҭаршәра илшеит. Иазгәаҭатәуп ааигәа ихыркәшахаз ахәыҷтәы шьапылампылтә чемпионат аҟны иара Динамо азы дшықәгылоз. Уаҟа Лиова реиҳарак ампылқәа ҭазыршәыз ҳәа далкаан. Икоманда 32 мпыл азааигеит. Еиҿҳарԥшуазар, ишьҭанеиуаз арԥыс 10 рыла диеиҳауп. Уи 22 мпыл роуп иҭаиршәыз. Мы сыграли нормально, нам Ари аиԥылара ҳцәыцәгьан сызҳәом, ԥшьымпылк ҭаҳаршәит. Сара исзаарышьҭыз ампыл хыла амбахь инасышьҭит. Я головой забил в нижний угол. Атурнир аӡбаҩ хада Витали Федоренко аиԥыларақәа ахәшьара риҭеит. Мы обслуживаем матч. Сынтәатәи атурнир аформат маҷк аҽаԥсахит, аҽарҭбааит. Ҳхәыҷқәа рԥышәа еиздырҳауеит, ари ҳгәы иахәоит. Ахәмаррақәа аинтерес рыҵоуп, ауааԥсырагьы маҷымкәа еизоит иахәаԥшырц. Аамҭа маншәаланы иалаҳхит, амра анҭашәо, еиҳа ианшорам имҩаԥаҳгоит. Гиви Смыр игәалашәара иазку жәларбжьаратәи ашьапылампылтә турнир аартра иалахәын Афон ақалақь ахадара. Абас имҩаԥыргонаҵ, ари ауаҩԥсы наӡаӡа ҳгәаҿы даанхоит, иара иаҳацааиуа аҿар, аҵеи, убарҭ рааӡараҿгьы даара ихәарҭа дуӡӡаны, ҳажәлар рзыҳәаны, аҿар рзыҳәан иҟалоит ҳәа сара сгәы иаанагоит. Даара ибзиоуп абас ахәыҷқәа реигәныҩра, реицыхәмарра, аԥхьатәи ҳԥеиԥш азыҳәаны иҵегь алҵшәақәа бзиақәа аанарԥшуеит. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла атурнир аҟны ахьы агеит Ростов. Аҩбатәи аҭыԥаҿ игылоуп Олимпик Москва. Уи иашьҭанеиуеит ашьапылампылтә команда Гагра. Аԥшьбатәи аҭыԥ ргеит Афон ҿыцтәи ашьапылампыласҩцәа. 1961 шықәсазы, 16 шықәса ирҭагылаз, иқәыԥшыз, аха адунеи аҭҵаара, адыррақәа рырҳара иазгәыбылуаз Гиви Смыр ашаха мацара ихы иархәаны дылбааит ажәлар ҵҩа змам атыша ҳәа зыхьӡырҵоз ахь. Иара ибзоурала уи атыша, Афон ҿыц иалкаау аҭыԥқәа ируаку излеицырдыруа аҳаԥы акәхеит. Ииубилеитәу ахәбатәи абаза жәлар рыхәмаррақәа ирылахәын Аԥснытәи аспортсменцәа. 300-ҩык инарзынаԥшуа Ҟабарда-Балҟариатәи, Иорданиатәи, Москватәи уҳәа арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи еиндаҭлон еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҟны. Урҭ рахь ашьапылампыл, анапылампыл, аушәықә аԥара, ахыци ахәымпали рыла ахысра. Аԥсуа делегациа ахаҭарнакцәа аспорт хкқәа зегьы рҟны рхы аадырԥшит, аха еиҳа ирықәҿиеит анапылампыл. Аспортсменцәа ԥшьеиндаҭларак мҩаԥыргеит, зегьы ириааит. Сынтәа иаԥшьган Аԥсуа-Абаза конгресс ахыҵхырҭаҟны игылаз ируаӡәку, Аԥсуа-Абаза жәларқәа рассоциациа ахантәаҩы, апрофессор, азиндырратә наукақәа рдоктор Ҭарашь Шамба иааиуа 80-тәи ииубилеи иадҳәаланы ихьӡ зху ашьапылампылтә турнир аиҿкаара. Адунеи зегьтәи Аԥсуа-Абаза конгресс ахантәаҩы Муса Екзеков иажәақәа рыла, ари аспорт хкы машәыршақә иалрымхӡеит. Ҭарашь Мирон-иԥа данқәыԥшыз Аҟәатәи Спартак аҟны дықәгылон. Аицлабрақәа Инжич Чукун ақыҭаҿы имҩаԥыргон. Абаза акультуреи абаза хәмаррақәеи рфестиваль хәышықәса имҩаԥыргоит. Хықәкы хадасгьы иамоуп аԥсуа-абаза жәларқәа ракзаара, рыиашьара аарԥшра, ҭоурыхла иҳабжьоу аизыҟазаашьақәа рырӷәӷәара. Ҳаиасуеит ашахматқәа рахь. Гәдоуҭа Open 2018 захьӡу аицлабра даҭааит Асида Саӷариаԥҳа. Уи ажәа лаҳҭап. Ашахматтә фестиваль ду Аԥсны Open аҩбатәи атур мҩаԥысит Гәдоуҭа ақалақь аҿы. Есышықәсеиԥш сынтәагьы Гәдоуҭа Open еизнагеит 100-ҩык инарзынаԥшуа ашахмат асҩцәа. Аҭыԥантәи аспортсменцәа рыдагьы ари атурнир иаҭаауеит Урыстәыла еиуеиԥшым акәакьқәа рҟынтә. Иара убас ԥсшьара ҳәа иаауа ауааԥсырагьы рхы аладырхәуеит. Урҭ рҟынтә иҟоуп жәларбжьаратәи агроссмеистерцәа, аспорт азҟазацәа, изныкымкәа адунеи Европеи зҽалазкаахьоу ашахмат асҩцәа. Атурнир Гәдоуҭа Open азы ари иубилеитәхеит, 10 шықәса ҵуеит ақалақь аҿы иааиԥмырҟьаӡакәа еиҿыркаауеижьҭеи аиндаҭлара. Уи аартра ҷыдала Аԥсны абираҟ амшныҳәа иазыркит. Аицлабра мҩаԥысуан ҩ-залк рҿы, акы аҟны еиндаҭлон ахәыҷқәа. Егьи ауадаҿы зыҩаӡара ҳараку ашахмат асҩцәа апрофессионалцәа хәмаруан. Атурнир мҩаԥысуан ԥшь-категориак рыла. Аиндаҭлара акәзар, шьоукы иаарласны ихдыркәшон, даҽа шьоукы ахәмарра аамҭа рацәа рцәагон, 5 сааҭк рҟынӡа ианадхалозгьы ыҟан. Аԥсны ашахмат афедерациа ахада ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Зыхәба иазгәеиҭеит изызҳауа аҿар ишрымоу алшара, Урыстәылантәи иааз жәларбжьаратәи акласс змоу ашахмат асҩцәа рыцеиндаҭлара. Ас еиԥш иҟоу атурнирқәа ҳаспортсменцәа рԥышәа изнарҳауеит, иҳәеит иара. Большой спортивный уровень, мастерства. Ари ашкол ахь иныҟәо ахәыҷқәа рзы ԥышәа дук ирзаҩызоуп. Ҳара дҳамоуп Аҟәа ахаҭарнак Артиом Баран, иара жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҿы қәҿиарала дықәгылоит. Аспорт азҟазацәа ираԥигап ҳәагь ҳгәыӷуеит. И мы надеемся, что он даст бой вот этим маститым мастерам. Ахәыҷқәа ахьыхәмаруаз азал аҿы ҭынчран, аиԥыларақәа ракәзар, ирласны ихдыркәшон. Рауф Еныгь зынӡа дқәыԥшуп, ашахмат далоуижьҭеи рацәак ҵуам. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны Рауф хԥа-ԥшьба иԥылара рҿы иҽаликаауеит, Гәдоуҭа ақалақь аҟны иҽазыҟаиҵоит. Ашахматқәа рахь саб сааигеит. Сара шықәсык ҵуеит ашахмат салоу ашьҭахь. Мчыбжьык ҩынтә аҽазыҟаҵарахь саауеит. Ухәыцызароуп, насгьы уанныҟәо, иуахәаԥшлароуп зегьы. Гәдоуҭа ахаҭарнак Дамеи Чамагәуа ашахмат анаҩс абокс ахь дныҟәоит. Иажәақәа рыла, ҳтәылаҿы имҩаԥысуа аицлабрақәа рҿы актәи аҩбатәи аҭыԥқәа роуп лассы-лассы иааникыло. Сара ашахмат ԥшьышықәса салоуп, сара 10 шықәса схыҵуан. Саб сааигеит, Альберт Юрьевич сҽазыҟаиҵон. Зны-зынла сиааиуан, зны-зынла саҵахон. Гагра, Аҟәа саан, ахәыцра рацәаны иаҭахуп. Сара схыҵуеит 7, сара бзиа избоит ашахматқәа. Гәдоуҭа Open есышықәса еиҿыркаауеит Аԥсны ашахмат афедерациеи Гәдоуҭа ақалақь аспорттә еилакеи. Рҽаладырхәуеит ахәыҷқәа ирацәаны, ара ахәыҷқәа рыдагьы ишәа ижәбоит, ажыцқәа, асасцәа, Аԥсны зегьы араионқәа алахәуп. Даара еиҿкааны имҩаԥысуеит ара Гәдоуҭа адагьы, Хабалагьы. Гәдоуҭа аус азызуа Альберт Карапетиан даара ҷкәына бзиоуп, зыҟаҵаҩ бзиоуп, деиҿкааҩуп. Ҳаргьы ҳицхраауеит, араион аҿы иҳалшо ари ҳасмета иануп, ахәыҷқәа актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа аанызкыло иара анашьахоит, абри ижәбоит, адиплом, амедалқәа, акубокқәа, абас. Аҩбатәи ауадаҿы еиндаҭлоз ашахмат асыҩцәа реиԥылара ахыркәшара аамҭа рацәа аҭаххеит. Дара зегьы рыхшыҩ ырҵаулан иазнеиуан ахәмарра. Аиԥыларақәа ракәзар, партиак рыла еиҿкаан. Алахәылаҩцәа ирымоуп алшара, даҽа мышқәак ирылагӡаны рҟазара аарԥшра. Афестиваль ду Аԥсны Open 15 шықәса ҵуеит ҳтәылаҿы иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥыргоижьҭеи. Иара асистема инақәыршәаны Аԥсны ԥшь-қалақьк рҿы атурқәа мҩаԥыргалоит: Очамчыра, Гәдоуҭа, Аҟәа, нас Гагра. Иааидкыланы 40 мшы ицалоит аицлабрақәа. Асида Сагариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». 30-тәи жәларбжьаратәи Босфор аӡыбжь ахала ахысра иалахәын ҩыџьа Аԥснытәи аспортсменцәа Борис Барцыци Асҭамыр Мамедоглеи. 6 километраки бжаки, сааҭки 28 минуҭи рыла дырхысит Асҭамыр. Ари аиндаҭлара ахалархәразы мызқәак раҟара аҽазыҟаҵарақәа ирылагахьан. Хымԥада, аиааира агаратәы зынӡа ҳалацәажәаӡом, ҳхы ԥаҳшәар ҳҭахын, рҳәоит аспортсменцәа. Иазгәаҭатәуп ахалархәрадагьы аицлабрахь анеира ауадаҩра шацыз. 2400 ҭыԥ рзы арзаҳалқәа шьҭарҵахьан 4000-ҩык ауааԥсыра. Араҟа ацхыраара ҳаиҭеит Ҭырқәтәыла Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс иҟаз Инар Гыцба, иҳәоит аԥсуа ӡсаҩы. Уи адагьы аспортсменцәа ргәы шьҭырхуан аԥсуа бираҟқәа кны аҟәараҿы ирзыԥшыз адгылаҩцәа. Асҭамыр Мамедоглы иқәратә категориа аҟны 137-тәи аҭыԥ ааникылеит. Ари лҵшәа бзиоуп профессионалла зҽазыҟазымҵо изы. Борис Барцыц ҩынтәуп ари жәларбжьаратәи аицлабра ихы алаирхәуеижьҭеи, аха сынтәа маҷк иқәымҿиеит. Иҟаз аӡеибафара иахҟьаны Босфор дыӡсаны дырит сааҭки 32 минуҭи рыла. 30 шықәса имҩаԥыргоит ари жәларбжьаратәи аицлабра, иагьаԥшькын Ҭырқәтәыла Олимпиатә комитет ала. Иазгәаҭатәуп рхы аладырхәыр шрылшо апрофессионалтә ӡсаҩцәа реиԥш агәаҳәара змоу зегьы. Аԥсуа автоеиԥхныҩлаҩ Ҭемыр Соломка Ростовтәи аралли азы аицлабраҟны аиааира иҽаԥсеитәит. Урыстәыла ахраҿ ажәбатәи аетап аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысуан Абжьаратәи афедералтә округ ахраҿы агара. Азеиԥш командатәи хаҭа-хаҭалатәи аихшьаалақәа рҟны Ҭемыри уи ицхырааҩ Виачеслав Прохорови актәи аҭыԥ ааныркылеит. Автоеиԥхныҩлаҩ иажәақәа рыла, аицлабра ауадаҩрақәа аҵан, аанкылага аусура иаҟәыҵит, аха ирулак афиниш аҟынӡа анеира рылшеит. Ирышьҭанеиуаз ҩ-минуҭк рыла ираԥхьагыланы иааит. Анаҩстәи аетап мҩаԥысран иҟоуп Гуково, Ростов аҳабла. Адунеи зегьтәи ашьапылампылтә чемпионат хыркәшахеит. Уи иадҳәаланы Аԥсны имҩаԥган «Сара издыруан» захьӡыз аицлабра. Аԥҟарақәа мариан, ахәмаррақәа рылҵшәақәа азԥхьагәаҭа ҟаҵатәын. Ашьапылампыл аҿы еиҳа зылаԥш ҳәа ҭбаау, мамзаргьы еиҳа изықәҿиаз шәҳардыруеит ҳанҵамҭаҿы. Аицлабра рхы аладырхәыр рылшон агәахәара змаз зегьы. Иазгәаҭатәуп алахәылаҩцәа рхыԥхьаӡара 100-ҩык инарзынаԥшуа ишыҟаз. Ахәмаррақәа рылҵшәа, агәыԥқәа рҟны акомандақәа иааныркылоз аҭыԥ, ачемпионат аҟны зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәуа, иреиӷьу ашьапылампыласҩы, ичемпионхо акоманда уҳәа ииашаны иҟауҵоз азԥхьагәаҭарақәа акәаталақәа узааргон. Шәкы-шәк кәатала ранаршьеит ачемпионат аҟны иаиааиуаз, насгьы иреиӷьу ахәмарҩи реиҳа ампылқәа ҭазыршәызи реилкаара зылшоз. Аихшьаалақәа рыла ашьапылампылтә еицлабрақәа рылҵшәа аилкаараҟны еиҳа иқәҿиеит ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аҳақьым Игор Џьапуа. Иара ирҳаит 611 кәатала, иагьианашьан 15 нызқь мааҭ, насгьы агәалашәаратә ҳамҭақәа. Нас актәи аҭыԥҵәҟьа ааныскыло ҭасаамызт, аха издыруан, нас иара сара саҿлымҳауп, сахәаԥшуеит, убри аҟынтәи агәра ганы саан, априз ҭыԥ ааныскылап. Ари ажәбатәи ачемпионатуп иара са сызхәаԥшуа. Есымша аҿлымҳара ду аҭан сахәаԥшуеит ачемпионатқәа, иансылшо аамҭа санцало, ахәмаррақәагь санрыхәаԥшуагь ыҟоуп. 1995 шықәса рҟынтәи садгылоуп Испаниа акоманда, иара убри уажәтәгьы ачемпионат аҿгьы иара садгылан. Иазгәаҭатәуп Игор Џьапуа ҩыџьа иԥацәа ари аицлабра ишалахәыз. Дара иара иеиԥш ашьапылампыл бзиа ирбоит, Динамо акомандаҟны ихәмаруеит. Руаӡәы Даниель аицлабраҟны аҩбатәи аҭыԥ, насгьы 10 нызқь мааҭ аԥаратә ҳамҭа даԥсахеит. Арԥыс ирҳаит 550 кәатала. Аҭыԥҳацәагьы ашьапылампыл иазҿлымҳауп. Ари зырҵабыргуа акәхеит азиндырҩы Саида Еныкь аԥхьахә ахьылгаз, ахԥатәи аҭыԥ, насгьы 5 нызқь мааҭ. Сара сахьынӡахәаԥшуа, аԥхьа иахьымҩаԥаҳгаз аганахьала даара ибзианы имҩаԥысит ҳәа сгәы иаанагоит. Чемпионат мира ӷәӷәа ҟалоит, ҳахәаԥшуеит, бзиа иаҳбоит, аинтерес ацны ҳахәаԥшырц азыҳәан, џьара аконкурс еиԥш акы аазар ҳәа ажәабжь анаала, убыс еиԥш иҳаӡбеит, нас, ҳаиҩызцәа, ақәлацәа, абас еиԥш аконкурс ҳаӡбарц. Лига чемпионов ҟалоит, егьи ҟалоит, сҳәаз еиԥш, еиҭа имҩаԥаҳгалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Иара убас ашьапылампылтә еицлабра «Сара издыруан» аҳәаақәа ирҭагӡаны аиндаҭлара маҷ мҩаԥган. Плеи-офф аилкаараҟны аиааира игеит Вахтанг Наҷҟьепиа. Аҳамҭа ианаршьеит уи иԥа Ален, аҩбатәи аҭыԥ Баҭал Харчлаа. Абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Аспорт адунеи аредакциа иазыԥҵәоу аԥсшьарахь ицоит. Ишәзеиӷьаҳшьоит инхаз аԥхарра мшқәа лахҿыхны ишәхыжәгарц. Ҳаибабоит цәыббрамзазы. Абзиараз.